Sàkí bọ̀bọ̀ Sàkí bèbè Sàkírátù mi o, ọmọ ọlọ́jọ́ ìbí o. Aya ní bàbá ó ti pàdọ́ta lókè pẹ́. Aya ní bàbá. Ó mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́, ó mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́, Tóyìn mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́, Dennis mú kúló, Sàkírátù mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́, Dayọ̀ mú kúló, Ọlásùnkànmí mú kúló, mo ní Oya mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́, mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́, Ali Baba mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́, Alákẹ́ mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́. Ìkànnì kó àpátágbá àrá Sàkírá, happy birthday to you o. Alákẹ́ mi ọ̀wọ́n, ọdún èyí tún ti dún fún ọ, ó yá kó o máa dúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùà lókè. Mo ní kó o máa jó kó o tún máa yọ̀ lóòótọ́. Òní lọ́jọ́ abí ọ sáyé, òní lọ́jọ́ àdẹ̀jẹ̀lé ọ lórí. Ó ti pa 50 náà nù. Bíbélì wípé ká máa ka ọjọ́ wa, ká sì máa fọkàn wa sípa ọgbọ́n. Ó rí i pé ọ̀rọ̀ rẹ̀ tọ́pẹ́, ó tún jọpẹ́ lọ Sàkírá. Mo ní o máa jó kó o máa yọ̀. Olúwatóyìn o, Sàkírátù mi ọ̀wọ́n, Àlàkẹ́, Ọlásùnkànmí, Tèmídayọ̀, aya Dẹ́nísì, aya ní bàbá. Mo ní mo kí ọ mo kí ọ, mo bọ́ ọ dúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè, ọba tó dá ọ sí tí ò jẹ́ kó o mọ̀ sí mọ̀yà. Ìbà ooo, ìbà lọ́wọ́ Elédùmarè ọba tó láyé, ìbà lọ́wọ́ Elédùmarè ọba tó lọ́run. Gbẹ̀ngbẹ̀lẹ̀kú dàbí òwú, ọba tí paná ọ̀tẹ̀ mọ́lẹ̀. Kábíyèsí Elédùmarè, a dúpẹ́ fún ìdásí Sàkírátù. Àlàkẹ́ o, Sàkírátù mi ọ̀wọ́n, mo ní ìṣẹ̀lẹ̀ ọjọ́ 4 oṣù kẹsàn-án ọdún 2006. Ó tó kó o sọ̀díwú kẹfẹ́ Elédùmarè ó jàre, àló tó kó o dúpẹ́ lọ́wọ́ Yárọ́bì lókè. Ayé gbìyànjú láti mẹ́mí rẹ lọ, ṣùgbọ́n Elédùmarè ọ̀jẹ́ wọ́n ló wáyé náà ó sì lápá. Àló ti wáyé náà ó di dandan kó o ṣeré. Àlàkẹ́ mo ní mo bọ́ ọ dúpẹ́, mo tún bọ́ ọ yọ̀. Olúwatóyìn Dennis Àlàkẹ́, mo kì ọ́ délé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ọmọ wọn lẹ́dẹ̀ mo kó àrógun ní ọ́. Ọmọ ajílàlá ọ̀sán, ọmọ ajífọjọ́ gbogbo dàbí egbin. Ọmọ arúgbàdo wọ̀lú, ṣebí wọ́n lọ́mọ arún gúgúrú wọgbó ẹ̀dẹ́. Kò lè rẹ ní dẹ́dẹ́, ká má lè jà dẹ́dẹ́. Mo ní bọ́ ọba wá dẹ́dẹ́ mọ́ bẹ́ẹ̀ dẹ̀jẹ̀. Ọ̀rẹ́ mi kọ̀rẹ́ mi, n ò dàgbà léèlé. Ilé bàbá tó bí ọlọ́mọ, ọmọ àgbálí ọlọ́fà tí í diná, ọmọ àgbálí ọlọ́fà tí í rọrùn. Ṣé bẹ́yìn lọ́mọ àgbálí ọlọ́fà tí í takùn gbọ̀nrangandan? Ilé bàbá tó bí ọlọ́mọ, ọmọ olódò mẹ́ta ọ̀tẹ́ rẹ́rẹ́, ọmọ olódò mẹ́ta ọ̀sàràrà. Ọ̀kan ń ṣe wá bù mí wẹ̀, ọ̀kan ń ṣe wá bù mí fọṣọ, ọ̀kan ní tìmùtìmù tó kẹ́gbìn dà sínú. Ilé bàbá tó bí ọlọ́mọ, Olúwatóyìn Dennis Sàkírátù, Tèmídayọ̀, Ọlásùnkànmí Àlàkẹ́. Ṣébómi Ọ̀ṣun ní ṣe wá bù mí wẹ̀, omi ẹlẹ́mu ní ṣe wá bù mí fọṣọ. Olúgbòkun ní tìmùtìmù tó kẹ́gbìn dà síkùn, tó ní kí tọmọdé tàgbà wá ṣẹ̀gbìn sínú òun. Ṣebí wọ́n lọ́mọ lágbàlé ọmọ Ṣẹ́gun lé gbẹ̀sìn oko. Ẹ̀yin lọ́mọ pàgbòjẹ́ pàgbòtà, kínú alágbò ó dùn gángan. Ilé bàbá tó bí ọlọ́mọ Àlàkẹ́. Olúwatóyìn Sàkírátù Àlàkẹ́, aya ní bàbá. Mo lọ́dún èyí ti bá ọ̀nà, ó yá máa jó, mo ní kó o máa yọ̀. Olúwatóyìn Sàkírátù Àlàkẹ́, aya ní bàbá. Mo ní mo bọ́ ọ dúpẹ́ lọ́wọ́ ọkọ olóríire tẹ́lẹ̀dùmarè fún ọ. Àní mo bọ́ ọ dúpẹ́ lọ́wọ́ ọkọ yàtọ̀ sọ́kọ́ eléyìí tó yàn láàyò. Àwọn ọmọ rẹ ní máa kí ọ, ìtùnú ní kí n kí ọ dáadáa. Ó ní happy birthday to you mami. Lágbára Elédùmarè ẹ dàgbà ẹ dalẹ̀ fún wa. Bọ̀bọ̀ ní kí n kí o. Ó ní mami mi alẹ́ tí ń gòkè àgbà náà. Lágbára Elédùmarè ẹ ní jábọ́. Lágbára Ọlọ́run ọba mi òkè. Baby of the house ń kọ́. Bílẹ̀sì ní mọ̀ kí dáadáa. Ó ní my mommy happy birthday to you. Lágbára Elédùmarè ẹ ó dàgbà. Tán bá wá níta ló ń kéwì lákòókò yìí Sàkírá. Mo ní ẹ máa bá ń wí fún Olúmídé ni. Olúmídé Ọlánìpẹ̀kun ọmọ Fátóyè. MC Olúbẹ̀kì ní okú ọjọ́ bíi 50 lókè èèpẹ̀. Ó mú kúló ó mú kẹ̀kẹ́.